Stone Bisa Beni baza beni imbere ya kamera Stone Bisa ibyo mwakora byanje mwaraye bakoreye jina njana ukuntu tunuje umutima wanje bari kura dusharanga bizoherera uyu uretse kwanza uretse kwanza Bisa Stone ntugwane stop no stop hano mukugwa nawe nkusko uribona Baravyumva yuko umubeni niwe muntu natanguye kubana nawe mbere yuko duhura nawe sivyo kandi tukiri n'abana kandi urukundo rara zirashaka Tuna rajeme nguye mugore wawe yaje yana mugabo wanje Mugore wawe twagize yaje. mariage Mwagize mariage. twaragize mariage n'umugabo wanje Vugisha ukuri nimba wamuteye inda ukamubwira aze kugira nsohoke ndamubise arinjira. ariko uri mu biki Ndi mubiki. None yazanye ivarize ngo umugore wawe. None waranabihinduye mwagize mariage. twagize mariage neza Gize mariage. yo bala ayo out of mind Nimba guteye ndavuga ninjira amasoho. anel ndawana twagize mariage n'Imana irabizi Imana irabizi. Wagiye kugira mariage he nawe mu kinyegero. I don't know uri mu biki we Beni Ariko uko biri kose nibaza. Uko biri kose aramuzi nyene. Uko biri kose sumusaze sivyo. Niyo shora kuza ngo umugabo wanje ngo biki nibiki atani cyo mwagize sivyo. Mbwiza ukuri ariko gucege no hino nawe wenye ureke kunyegeza. Nimba nari kwabise ndababise amayinjira. Nereka ndakoze ikintu kibi uyu mu Beni ntabwo yaje avuga ati yuko wowe ujyama n'abagabo benshi uyu mu Beni ni yavuze yuko wowe wajyama n'abagabo benshi None je ntabwe ko nawe uyu mu Beni si yavuze yuko je njyama n'abagore benshi yari motifu mushobora uyu mu Beni turi kumwe je nawe yavuze iki mushobora kuba mubizina nyimwo yari motifu sometimes just gerageza kuzukoresha ubwonko bwawe oya rero Beni sumusaze sivyo Beni yo kwimvira ngo ngende ni varize ngende mvuge story n'umugabo wanje atana kimumuriyeko sivyo mbwiza ukuri rero ndababisi yinjire nana kimwe n'amahoro menshi jewe mame shazabiona begi zirimo impuzu yani mondo muri nikogoti yaka bijya yani mondo muri nikogoti yaka Asoni wona mjua Beni wisdom inyuma tureke bene kuko yari bikini yagumye avuga ngo mwagize mariage kuva kera hafi kindi ngo inyuma yabijya ngo hari icyatumye yigira ngo bijya ngo ari ingongana kandi nudatuma nanakwatsa amakofi wa mukobwa we kuranyumva oya Beni hakwigirisha sivyo nimba hari cyo bitko we na nigirisha mu biki abagabo turanyegeza nigirisha mu biki ariye usanganye ne Beni n'umusatsi none yani ubwo rero je ndumusazi rero kwatagiye mu zindi ngo avuge ngo ataji wanje ndumubakira kwatagiye hande avuge ngo ngiboga boga uranyihakana ukuranyihakana ko nagiye kwa Kim kugenda mubwira ko umugabo wanje kuri mande umusingo ko nagiye kwa Kim ndabwira ko umugabo wanje cyo kibazo cyo utagiye kwa Kim icyo kibazo none gute agenda ku bantu yani ku bantu bifitiye urugo yani bubatse ahubwo cyo kibazo uba atagiye iwawe ko uri n'umusingo wenda ntabwo kaba wanamutesheje umutwe rero munkure muri keskese sivyo bankure muri keskese menye ukuri kwibi bintu no kwa so namaze gusohokana na Beni what the f Bambara noshimwe man none nk'ivyo onya uyu mu Beni je ndamuzi just like that kuko urumva n'umuntu twahamagara umuntu ngaka twumviriza yovuga ati ni mu bitwereke ko umukobwa asa umusazi ego sivyo sasa rero ubwo rero nimba atari nuzeye alliance irihe alliance irihe se mugabo nivyo weke alliance nta kintu ubona ko kuboko kwiwe usanga ukuntu kwize kwambara impeta oh yeah basi Beni mwasinyiye he twasinyiye basi kuko baragize engagement ni eta civile ke eta major ejo barabakunda yani sometimes baranavuga ati abantu bafise amakenga kuri aba bantu ni bande bakabivuga ariko nta muntu numwe yigeza mwagize mariage tigeze ntumira sibyo unabyibuke kandi uri umugore ntiwigeze ntumira je nawe twagize mariage kera tukiri abana urabyibagiye yo my goodness yugure ko yabe je simba oya no oya nukugera je sinari nibaza kandi deke umugore kuri kwiba yo umugore waje yo Beni shawe yo kandi urikura agarikora ari yata ko yo Beni mfasha shamba umbwire mwari mufise imyaka ingahe Stone Chigara afite imyaka 10 afite imyaka
aranyemera neza yuko ninde mu pasteur ninde mu pasteur yahezagiye mariage umupasiteri yarahari yari kaje usanga haraga nko kitwa ka Olivier nawe nyene yarahari yo no she's crying Stone basi just hug him cyane ibintu baye byaserera nukuri mu hugging nukuri bro ntage mushaka sisumvana kuyi ikintu kimwe sivyo uravyumva yuko umubeni niwe muntu natanguye kubana nawe mbere yuko duhura nawe sivyo kandi tukiri n'abana kandi urukundo rara zirashaka itorere shaho uyorere sivyo anyo bene sawa nivyo nta muntu numwe okay nyene yani nta mpamvu kumushira urubanza bene sivyo abantu bose twarakinye imikino ya mariage mu Ghana urabona nukuri Imana yarize yo Stone ani ibintu munkoreye nivyo mwakorera abavyeyi banje byose muzobyicuza we shaje navyo nibiki please ndakura hay uko murezo gani uyu Beni unamwacha mumeo none mugore mwiza urasize Ega nani bwasigurira mariage yo mu Bwana Stone uye manirira ngo naenda kukurenda wapi mugore mwiza none urasize Stone ganirizo umugore Stone nukuri kima nyumva kwanza be numva Stone no oya nabwo urasobanura ikintu kwanza ubaza wumve kwanza Stone bisa bindi baza bindi imbere ya kamera Stone bisa ibyo mwakorera byanje mwaraye bakoreye jina njana ukuntu tunduje umutima wanje bari kuba dushanga bizoherera uyu uretse kwanza bisa Stone no gwana stop no stop mkubwa nani kusikia uliona stop bro pita hiyo ule mwanamke kausha so guys urumva Stone afise umugore za ndo watwora dukira za mariage zo mu Bwana rero umudemu we yabonye Stone yaragize mariage engagement yaciye aza kuvuga ati n'umugabo wanje as you see ni birefu so majambara rema nivyo tugira mu Bwana murabona biragira inkurikizo Stone kausha man tugende sasa iyo biti ababake umwana mkibona ducanga sana ubwa mbere avuze ngo bamuje amafaranga ba diaspora ubu nawe acavwa mariage iyo mariage yo mu Bwana urayemera basi I don't remember bro jina rongo abakobwa benshi mu mariage y'abana man jarongo abagore abakobwa benshi aguze umukobwa bwiza bari benshi unon ibi nabwo gasaba ibyo twakoye abavyeyi biwe man akavo man. Hey guys, love you so much. Don't forget to mention a comment there. Ongeye maoni yako wewe mtazamo wako. Niba nayo hari abademu benshi bigeze kugira mariage nabo mu Bwana ze kwandikamo ubitege wagiranye nawe mariage mu Bwana ushireyo. Thanks so much. Makim the Prince here on the OG Genshi.